malpas niya. Malpas dyan ko. Close. Mantay pa. Okay, ma'am.
Snapchat palagip ko lang, DJ. Di pa nagbalo ti tempo na po, DJ, pasang bayan, pumaspas na. Hindi nag-asap. Paspas. Tanadalo, pangan fiesta, Iso na nakakabili ta? Salmo ka na ako. Yeah? Yan ay ta. Yung dati. Yung dati. Adan tulatag turay akapututan ni David. Adan tulatag turay akapututan ni David. Verse na. Kanayon tungay kantak ti di agbalbaliw nga ayat mo. Ipagamok to ti kinapudnom iti nakitulaga kiti pinili katao insa patak ken David nga dipen ko ipastek konto dagiti kapututan nga gari ti agnanayon. Marion. Marion. Tapno makapagkararag tayo nga si Raraem, may dawat nga pakidep when we silent mode tayo kumadagiti cellphones tayo.
Isagana tayo, ti bagbagi tayo, ang makipaset, ti rambak misa, babaen, ti panagul ulimek, tapno makapagkararag, ken mayranod tayo, ti grasya, ti eukaristya, dagiti ipatpateg tayo, si bibiyag, ken dagiti nagwayawayen. At danto maaramid nga special collection para iti proyekto ti parokya. Maganad nga nangiyawat ti intensyon pagyaman da. Pagyaman ni Stella Galinato, Mr. and Mrs. Renato Dumag, Mr. Lita Afroilan and family, Mr. and Mrs. Renato Pilayan, Elma Habungan Kenti Pamiliana, Mr. and Mrs. Ricardo Rivera, pagyaman ni Mrs. Nora Wandasan and family, Mr. and Mrs. Filamor Galinato and family, Dawi family, pagyaman ni Leanne Cortez, Natividad Colong, Marcelina Ordonia and family, Mr. and Mrs. Kevin and Rohina Galindo and family, Sangguniang Panglalawigan Member Leopoldo Hironelia Jr., Sari Vivienne John, Mr. and Mrs. Ruben Amano and family, Felicissimo Valdez and family, Mrs. Daisy Bangasan and family, pagyaman ni Mrs. Lani Bravo and family, pagyaman ni Sangguniang Bayan Member Mario Lazan, Harold Watang, Bernadette Watang, pagyaman ni Josefina Galindo, pagyaman ni Cheryl Andaya and family, Engineer and Mrs. Josel Hironelia and family, Sangguniang Paglalawigan Member, kastamet ipagyaman ni Mr. Jojo Tabladillo, pagyaman ni Mrs. Gracia Hermosora and family, Mrs. Eufemia Gose and family, pagyaman ni Melagrina Villanueva, misa pagyaman ti Kinagon Kitan Referso and Kines family. Kastamet ngayon tairaman niya karkararagan nagiti sumaganad nga minatay. Ti kararwa da Fata ken Ancheta. Minatay ada Jimmy, Laurentino, Maria Clara, Segunda, Esberta, Perfecto, Oscar, Herminia, Jesus Villanueva, Filomena, Ayuway, Luis
kakabsat. Kas may sa a parokya, natipon-tipon tayo ita. Amin kakabsat. Kas may sa a parokya, natipon-tipon tayo ita, tapno agdaydayaw ken agyaman ken ni Apo Dios, iti aglaplapusanan nga ayat, asi, parabor ken panaripato na kadatayo. Ti okasyon ti rambak piyesta ni San Jose, esposo ni Maria, patron ken katalek tayo ditoy Salcedo. Babaen ti panagtitipon dagiti papadi adim maray, nga idawluan ni Monsignor Cosmenio Rosimo Jr., ket senyal ti panagtitipon tayo, hakas maysa abagi ni Kristo. Gimong dagiti sisa, maysa a parokya abuklen ti panangirinanod dagiti sisa. Tumakder tayo ket pasangbayan tayo ni Monsignor Cosmenio Rosimo Jr., agraman dagiti apo apapadi.
Dalagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at akuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat, bigbigan tayo kuma, dagiti basbasol tayo, tapno may karita yung makiranod, karagiti na santuan a misteryo. Tatayo amin, konfesarak, iti Diyos, sa manakabalin, amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken diway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, isungag pakpakaasyak ken Santa Maria agnanay na Birhen, karigiti amin ng Angeles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakasid akuma iti apo tayo a Diyos. Kasya na tayo kuma, ti manakabalin na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo ti biyag nga agnanayon. Cordero
pagkararag tayo. O Dios, intalek mo ken San Jose, dagiti mo na a misteryo ti panakaisalakan. Iti panangibabet na, aramidem kadi ti iglesyam, mapudwan na nga aywanan dagitoy metlaeng a misteryo, ken may tungpal na, dagiti panggip mo iti panakaisalakan mi. Gapu ken Jesu-Kristo nga anak mo, ket apo mi, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo ket dumngeg tayo asipapasnek kadagiti maibasa. Ti maibasa na adaw iti may kadua a libro ni Samuel. Kinuna ti Apo ken ni Nathan, inkaibaga daytoy ken ni David nga adipen ko, saan asika ti mangbangon iti templo a pagnaidak. Intun matay ka, ket maitipon ka kadagiti kapuunam. Isaad kunto ti maysa kadagiti anak mo akas ari, ket pabilgek to ti pagarian na. Isunto ti mangbangon iti templok, ket itultuloy to dagiti kapututan na ti agturay akas ari. Siakto ti agbalin nga amana, ket isunto ti anak ko. Addan to latta dagiti kapututam, ket pagpautek to ti pagariam. Dinto agpatingga ti panagari dagiti kapututam. Ti sao ti Apo. Addan tulata agturay kapututan ni David. Addan tulata agturay kapututan ni David. Kanayon ko nga'y kantak, ti di agbalbaliw nga ayat mo. Ipagamok to, ti kinapod mo, iti amin na tiyempo. Taam mo ka ti ayat mo, mataginayon ti agnanayon, agpaot akas iti langit ti kinapudnom. Nakita lagak iti pinili ka tao, insapatak ken David nga dipen ko. Ipastek konto dagiti kapututan, nga gari iti agnanayon. Kulangan ko kanyak, sikati amag, sikati Diyos ko amang salaknib, ken mangisalakan kanya. Kung palektatin karik, ket agnanayon ko, titulag ko ken kuana.
Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Inkari ti Diyos kini Abraham ken ti kapututan na at tagikawendan tu ti lubong. Naramid daytoy akari saan nagaputan nagtulnog ni Abraham iti linteg. Nudiket gaputan na mati ket imbilang ti Diyos ang nalinteg iti sangwanan na. Naibatay garud ti kari ti pamati tapno mapatalgadan ti kari akasagot iti Diyos kadagiti amin nakapututan ni Abraham. Saan laeng agpaayday ito'y akari kadagiti agtulnog iti linteg, no di pa'y ket kadagiti mamati akas iti panamati ni Abraham. Tani Abraham tina-espirituan nga amatayo amin. Kaskuna tinasantuan na surat, pinagbalin ka nga ama ti adwa nasyon. Iti kasta, nabileg ti kari iti imatang ti Diyos, apinati ni Abraham. Ti Diyos ang mamagungar kadagiti natay, ket mangpaadda kadagiti awan, babaen ti panagsauna. Namati ni Abraham, ket nang namnama uray di kaslaawan pang namnamaan na. Isut gapuna ang nagbalin nga ama, iti ado a nasyon. Kaskuna tinasantuan na surat, kasto ito ti kaadu ti kapututam. Daytoy ti gapuna, ababaen ti pamati ni Abraham, imbilang ti Diyos ang nalinteg iti sangwanan na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo para iti panakaywaragawag tinasantuan ng Ebanghelyo. Ti Apo ada kumakada kayo. Basta kumamenten ka. Ti sumaganad na daw itinasantuan ng Ebanghelyo, kasinsurat ni San Lucas. Tinawen amapan dagiti naganak ken Jesus iti Jerusalem iti fiesta ti Paskwa. Idi agtawen ni Jesus iti 12 napanda na ki fiesta akas kadawyanda. Idi nalpasen ti fiesta ket agaw-awidan nagbati ni Jesus iti Jerusalem adi ammo dagiti naganak ken kuana. Maysa nga aldawdan ang nagnagna ta impagarupda ana ikuyog ti ubing iti bungguyda. Idi madlaw da nga awan, napanda sinapul kadagiti kakabagyan ken amammuda. Agsipod tadi da masarakan, nagsublida ijay Jerusalem tapno sa pulenda. Iti may katlo nga aldaw, nasarakan da ni Jesus ijay templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo. Agdingdingig kay nagsasaludsod kadakwada. Nagsidaaw amin anakangig ken kuana gapu iti sirib na ken kadagiti sungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko kinuna ni inana, apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kasta unay ti danag mi ken ni amam nga agbirbirok ken ka. Apay aya abinirbirok dak insungbat ni Jesus. Diyo ka di ammo amasapul nga daak iti balay ni amak.
ngem di da naawatan ti imbaga na kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada ang nagawid ijay Nazareth ket sadyay nagbiag ang natulnog kadakwada. Ti Banghelyo ti Apo. Agtugaw tayo ket dumngeg tayo ti panakay palawag dagiti naibasa. Iti daytoy ngentay panangrambak ti fiesta ni Apo San Jose, rambakan ti iglesia tayo ti tawen ti jubileo ti namnama. Awisen kay man ngarud kakabsat tin tayo imutektekan ti pagpatulad ni Apo San Jose, akas modelo ti maysa tao anang namnama kini Apo Dios. Umuna-unay ni San Jose, pagtuladan tayo, iti namnama, gaputan nagtalik iti plano ni Apo Dios. Adabukod na nga plano, idinamuan na amasikog ni Apo Santa Maria, kaya't nangaysina asililimed. Numan pa'y kasta, sa bali ti plano ni Apo Dios. Kaya't babayin ti maysa nga tagtagaynep, naibilin kini Jose nga o nga daan talik iti plano ni Apo Dios. Ammo tayo